komprondé esei i mi ta algu tambe ku mi ta bai trese dilanti sigur durante di e kaso penal, ku no por ta asina ku pasobra ta un eks polítiko, pasobra e no ta un polítiko mas. Na e momento ku e investigashon kuminsá e ta un siudadano ku negoshante, pero el a wòrdu persiguí i kabá komo un, ja, eigenlijk, ja, kabá personalmente su negoshinan komo un polítiko. Anto esei no ta puntonan ku naturalmente mi ta bai trese dilanti, pero esei ta algu ku ta tin Otmar awoki frustrá, rabiá, kansá emoshonalmente, físikamente. Tur ora ku nos ta papia ku otro ta bisa mi, "Vito, mi ta kansá, mi no por mas, ki nos por hasi?" Ku e ta haña su mes ta e mea akudí ku esaki ta di awe ta di kuater karta, di tres, sorry, di tres karta pa purba di haña kontesta pa ki dia e kaso lo por inisiá. Pero bo mester hasi, bo mester agotá bo prosesonan lokal promé. Dus den bo kaso den eerste aanleg na korte, bo mester trese puntonan aki dilanti ku ta tin normschending, bo ta pidi ku Ministerio Públiko ta wòrdu deklará no atmisibel òf strafvermindering, dus eseinan bo ta hasi. Awor si korte duna bo rason òf no, bo por apelá, despues bo bai Hoge Raad i e ora bo bai, ja, Union Europeo, dus bo lo por bai, pero awoki bo mester agotá promé bo prosesonan lokal. Anto esei ta durante di e kaso penal, pasobra bo a bisa ku awoki, mane ta algu ku mi ta skucha hopi bia ta papia e 2 aña, dentro di 2 aña e persigushon, e kaso mester wòrdu terminá. Esei ta algu ku bo por trese dilanti. Tin vários normschendingennan ku nos a trese dilanti ku hues ku a bin di Hulanda ku a bisa, pasobra ami ke skucha hendenan aki, señor Oduber tin rason, asina nos ta sintiendo, mester investigashon pa normschending. E normschending ei por tin konsekuensia ku Ministerio Públiko ta wòrdu deklará no atmisibel, niet ontvankelijk. Kaso kaba. Dus mi ta komprondé bo pregunta, pero dus e inhustisia ku Otmar ta sinti awoki ta durante di e kaso penal no lo mester trese dilanti. El a wòrdu pushá den un skina ku e hasi pa e hasi loke e por mihó. Pasobra bo mester bai traha un rapòrt pa demostrá ku bo a pèrdè entrada. E ta un kaso sivil komo e no ta barata. Dus e drèmpel pa bo kuminsá e proseso ei ta no ta fásil. Ta algu ku nos sigui papia. Ke ben mi no lo ta un bon abogado si nos no lo papia lo a diskutí esaki, pero nos sa si na e momento aki e ta algu faktibel pa kuminsá kuné, pasobra awoki ora bon e ta bai ta un no bo lo por, pero e ta bai tin un kaso sivil ta kana banda di kaso penal, pasobra e lo por no no p'esei esei esei ta kono ku bo mester un ehèmpel ban bisa ku un nos lo por kuminsá un kaso sivil pasobra Flamingo a kuminsá riba shete BCI ku Otmar ta laba plaka, tin miyones na Panama, China, bendemento di tereno, venezolano. Flamingo awo no tin nada di haber ku e kaso nei. Ta puru aangifte di señora Marisol Tromp ku despues ku investigashon nan haña algo den e administratie di señora Essa. Esei ta Flamingo. Nada di BCI. Awo nos lo por kuminsá un kaso sivil pa bisa Ministerio Públiko bo a pleeg un onrechtmatige daad door di a sabiendo ku informashon ku bo ta ku bo tin ta falso, persiguí mi kliente tòg. Mas aun ku dia ku el a wòrdu detení na 2022, ku el a wòrdu detení pa 10 dia, el a wòrdu detení a base di informashon falso.